At tuy manan ti baro nga sunata, naalakan Boyet, manipod pa lang ti Lucky 7 Hawaii Talents. Maya, tay pataraki mo, 30 minutos mo, sagsagay sayen tabuok mo. Pumadam permi asumarurong, inpilit mon sameten tay sa nga garapon. Ana nga oras pa'y pimanaw kat balayo, ingka ita di makita aniniwan mo. Agdadanag di makaidna ni paket mo. Tati ammo na adadakes anapasamak mo, ay naggapagapuam manen aya pagbangonen nga nakaawid ka. Langamban panog mo jak maesplika, napakapsutan ka iting uray lang. Iti ko lang nagkiinom kayo, kaduang iti gagayem mo, ngem kinagpaiswan na kaduang lichiks mo. Ketchak amon nuan yat inar aramid yo. Ay naalakan Boyet, ang sisipong nga putot mo matukan-tukaden. Ni bakit mo kakaasin-lusyang-lusyangin, problemado agkun-kun si misyonen. Naalat kang Boyet, agpakaro ka, maimasam palaluen di kan mabagbagaan. Nung mabalin di mo kaya ti agawin, upukam ti kayat mo dayta babaim. Ay naggapagapuam gawid ka. Langamban panog mo jak maesplika, napagkaksutan ka iti uray lang. Ay biyag ni Boyet, mahilig ti pie ka kumayat ke.